Güçlü, canlı ve dolgun saçların sırrı, sağlıklı bir saç derisinde saklıdır. Acton Biolab besleyici saç serum spreyi, bilimin hassas formülünü doğanın besleyici özleriyle bir araya getirir. İçeriğindeki biotin, keratin, biberiye, centella asiatica ve argan yağı saç köklerini derinlemesine besler, saç tellerini güçlendirir ve dökülme karşıtı etkisiyle daha dayanıklı saçlar kazandırır. Her püskürtmede saç deriniz tazelenir, kökten uca canlanan, hacimli ve parlak saçlar ortaya çıkar. Düzenli kullanımda canlılığını kaybetmiş saçlara yeniden hayat verir. Hafif dokusuyla günlük kullanıma uygundur, saçları ağırlaştırmaz. Acton Biolab, bilimle doğanın zarif dengesi.